¿Tienes picazón en la garganta y tos seca por la noche y no sabes cómo calmar la tos para dormir? Vamos a preparar un remedio casero para la tos seca por la noche. La tos inflama las vías respiratorias, dificultando el paso del aire, y puede estar acompañada de ardor, dolor, picazón o alergia en la garganta, y de noche es muy molesta. Para la tos seca por la noche vamos a necesitar un cachito de jengibre, un limón y miel pura de abeja y medio litro de agua. También en este video vamos a preparar un jarabe natural para la tos para que lo guardes y lo utilices para darle a niños y adultos. El jengibre facilita eliminar la tos asmática o seca, ya que tiene propiedades antiinflamatorias, también calma las náuseas y el dolor de garganta. La miel y el limón tienen sus propiedades antibióticas y antisépticas, ayudan a disminuir los síntomas de la bronquitis y el asma, reducen la tos seca, acaban con las flemas y baja la sequedad de la garganta, además de abrir los pulmones es antiinflamatorio, antioxidante y agente antibiótico. Vamos a hervir el agua con el jengibre por 5 minutos, para preparar un té para la tos seca, y en lo que hierve voy a empezar a preparar el jarabe natural para todo tipo de tos a base de ajo. El jarabe te ayudará a calmar la tos seca por la noche, aparte te servirá para el asma, regular la presión arterial, bajar el colesterol y los triglicéridos y subir el sistema inmunológico. El ajo tiene muchos beneficios dentro de la medicina natural, pero no es recomendado para algunas personas en especial. Al final del video les mencionaré quiénes son las únicas personas que no pueden hacer uso de estos dos remedios caseros. Si ya llegaste hasta aquí te invito a suscribirte a mi canal y dejarme un like para seguir motivado a compartir más contenido para la salud. También me gustaría saber, desde dónde me estás viendo, dime aquí en los comentarios. Al pasar los 5 minutos de hervor del agua, vamos a colar el té y le vamos a agregar un poquito de la cáscara y el jugo de un limón y procedemos a endulzar con miel de abeja. Este té tiene propiedades expectorantes, antibióticas y antiinflamatorias que ayudan a combatir la tos, gripe y resfriados y abren los pulmones para evacuar las flemas. Se toma 2 o 3 veces por día hasta que desaparezca la tos. Por otra parte, los ajos que pelamos para el jarabe natural para la tos, los vamos a meter en un frasco de vidrio, y le vamos a agregar miel de abeja y jengibre. Este jarabe tiene una duración de medio año para que lo puedas guardar en un lugar cálido, donde no entre el sol y lo puedes empezar a usar pasados 15 días después de su preparación. Se debe de tomar una cucharada cada 8 horas, también puedes consumir un diente de ajo, junto al jarabe, estos ajos estarán empapados de miel y serán muy ricos a tu paladar. No lo deben consumir niños menores de año y medio y en mujeres embarazadas, ni en personas que están cerca de alguna operación quirúrgica. Te dejo estos otros videos que te pueden interesar, nos vemos pronto.